Sejauh ini ya, sejauh di hidupku, layangan paling mahal bukan Naga Raja, bukan layangan naga, bukan layangan tiga dimensi. Ya, yang paling mahal ya ini. Ini aku pernah ngejual layangan dia. Ini punya temanku, tak jualin ya. Punya temanku Thailand saya tak jualin di orang Amerika sana ya. Ini modelnya kayak gini persis layangan ini persis teman-teman ya. Ini persis seperti ini. Itu dibanderol dengan harga sekitar kalau dirupiahkan loh ya, ini langsung tak rupiahkan aja, sekitar 750 juta ya layangan tok ini seperti ini. 750 juta itu seharga Pajero itu ya, gila-gila itu, gila banget ya itu ya, layangan harga Pajero ya, real ini ya, bukan naga raja, bukan layangan naga ya, layangan ini ya, gila banget sih itu ya, kayak auto kaya itu.